Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettemlili-d d inebgawen. Inebgawen-nneɣ s wazal-nsen. Inebgi-nneɣ n wass-agi daɣen s wazal-is. Yerza-yaɣ-d si temnaḍt n Tizi Ɣennif itebɛen Tizi Wezzu. Ma ɣas akken yebɛed ciṭuḥ ɣef taddart Iwaquren neɣ ɣef lɛerc Iwaquren, yusa-d s lferḥ i wakken ad d-yemmeslay ɣef teqbaylit. Tessawel-as-d teqbaylit, yerra-d tiɣri s lferḥ. Inebgi-nneɣ n wass-agi d Mass Ɛli Belhut. Mass Ɛli Belhut d amaru, d amedyaz, d ameɣnas n tmaziɣt. Azul fell-ak a Mass Ɛli Belhut. Azul, wayeḍ a Massa. Tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-nni n wass-agi terziḍ-d ɣur-neɣ. S tumert i d-rseɣ ɣur-m. Tanemmirt aṭas, aṭas. Allah ibarek, atan aṭas, d amaru, d amedyaz, d acennay, ttuɣ ur t-id-nniɣ ara. Aṭas, Allah ibarek, tḍefreḍ ad t-id-nebdu yiwet yiwet neɣ uqbel ayagi, uqbel ad nehder ɣef myal yiwet, ahat yella wayen ur d-nniɣ ara, am tura ttuɣ d acennay. I widak i ɣ-d-yettwalin, anwa-t Mass Ɛli Belhut? Ɛli Belhut d yiwen i d-yekkren deg twacult n yimeɣrasen. Syenni, akken neẓra yakk, ad tekkreḍ deg tallunt anda awal icudd ɣer umennuɣ, bessif kan ad d-trefdeḍ daɣen yaru amennuɣ, ad tkemmleḍ deg ubrid-nni. Deg tazwara, uqbel ccna, uqbel tira, d timeɣnest-agi deg wadeg i d-nedda. Xas ulamma, yeɛni, meẓẓiyit, mais tekcem idammen-ik timeɣnest-agi. Deg useggas-nni n lḥers anda nella meẓẓiyit nekkni, deg useggas-nni nessen akkagi awalen-agi n tlelli, yeɛni awalen ur nennum ara deg zik nsell-asen. Donc, d tikli-nni deg ubrid-agi n umennuɣ, seg-s mbeɛd imdan mi ara yettnadi ad d-issebyen ayen akken i d-yerfed seg imawlan, d annect-nni mbeɛd i yi-yeǧǧan ad kecmeɣ akkagi deg tegnit n ccna, deg tegnit n tɣuri uqbel tira. Acku bac ad tiliḍ d amaru, suref-iyi, ilaq ad tiliḍ teqqareḍ. Iban kan. Ur teɣriḍ ara, ur tettaruḍ ara. Ulamek, ata. Donc, daɣen, tira akked ccna d snat n tgejda i irefden taqbaylit. Idles, akka, d tidet. S umata idles. Deg yiwet n tallit anda tira-agi s teqbaylit mazal ur telli ara, neɣ xas ma tella s cwiṭ neɣ s tuffra. Di tallit-nni d tizlit i irefden amennuɣ. Teshel akken ad taweḍ tameẓẓuɣt n yimdanen, ɣran neɣ ur ɣrin ara, meḥsub yeshel usɛeddi n yizen. Texdem tezlit amur-is akken i d-tesɣim daɣen yiwet tegnit i tira. Ihi, deg ubrid-agi anda i greɣ iman-iw di ccna, i greɣ iman-iw di tira, yeɛni, war ma ttaxreɣ i ubrid-nni n umennuɣ. Ayagi akk d amennuɣ ar ɣur-i. Ama d ccna, ama d tira, d abrid n imenɣi, n umennuɣ. N umennuɣ. Mačči d imenɣi. D abrid n umennuɣ. Tanemmirt-ik. Ad d-nebdu yiwet yiwet kan, ad d-nezwir di tira. Ajeǧǧig n ugudu n Mass Ɛli Belhut. Melmi d-yeffeɣ wungal-agi, a Mass? Yeffeɣ-d deg meɣres-nni n iɛeddan ɣer tezrigin La Graine Fertile. Tanemmirt. Ajeǧǧig n ugudu, ad k-id-seqsiɣ kan a Mass, amek agudu yezmer ad d-yefk ajeǧǧig, amek? Dagi deg uzwel-agi, meḥsub amdan ur yettruḥu ara ɣer tsuqelt akka taya srid, awal s wawal, awal s wawal. Nesɛa deg tmeslayt-nneɣ agerruj n yinzan anda yella deg wawal n imezwura, qqaren ula ɣef ugudu meqqin-d ijeǧǧigen. Donc, yella d inzi yakan? Yella d inzi yakan, yella deg wawal. Ɛiwed-as-d kan a Mass, amek? Ula ɣef ugudu meqqin-d ijeǧǧigen. Yettma tezmer ad tafeḍ ajeǧǧig yemɣi-d ɣef ugudu. Acu kan, ilaq ara negzu belli tajeǧǧigt, yella ugudu, tajeǧǧigt, mačči d annect-nni meḥsub. yesɛa anamek nniḍen, yezzuɣer anamek nniḍen s deffir. D imedyaten kan akka, mi ara nmuqel timetti n tmurt taqbaylit, amek i d-kkrent tgejda n yidles, n umennuɣ, yeɛni nezmer ad nruḥ deg umezruy alma d tallit-nni mi d-tekcem Fransa neɣ acu, ad d-ddmeɣ amedya yiwen am Imac Ɛmer, akked mi d-islal ayen umi qqaren l'Étoile nord-africaine. Imac Ɛmer n tama At Meṣbeḥ, di tama-nni n At Dwala. Ad tmuqleḍ At Meṣbeḥ d yiwet n taddart yeckunṭḍen akka deg udrar. Mais amek yiwen wergaz am winna ad d-iffɣen si taddart-nni ara ad d-isɣamen tikti i uslelli n Tefriqt n Ugafa irkelli, d lḥaǧa meqqren mliḥ. Donc, d anamek-agi, suref-iyi, d anamek-agi d-tewwiḍ. D anamek-agi. Deg ungal-agi. Deg ungal-agi, amdan iɣef i d-yella wawal, awudam agejdan i yesseddayen tadyant, d yiwen akka ad d-yekkren akka am yal aqbayli deg yiwet n taddart yettwattun. Tudrin akk n Leqbayel meḥsub ttwattunt, d ayen yellan d tidet. Acu kan, tuɛer tudert. Netta ad yili d tasureft. Voilà. Seg-s ara d-yeffeɣ d yiwen ara yefken timsirin i wayeḍnin ara d-yekkren deg tegnatin nniḍen anda kullec yella. Yettma d abeddel, ad ibeddel timetti-nni, d yiwen ad ibeddel tikli. D amennuɣ ara d-yawi. Acu kan abeddel-nni, mačči kan weḥd-s. Aṭas. Timetti, timetti. Yal yiwen si tama-ines. Tanemmirt. Ay adra, anagar adlis-agi neɣ ungal-agi plutôt i tesɛiḍ, neɣ tesɛiḍ ungalen wiyaḍ di tira? Ala, di tira d waki, ilaq ad teẓrem d akken waki d aḥric amezwaru. Acku nekkini deg tikti tamezwarut mi d-griɣ ad aruɣ, xas ma lliɣ ttaruɣ akka iḍrisen, xeddmeɣ tisuqilin akka timecṭaḥ. Ala, mačči tullisin, d iḍrisen imecṭaḥ kan akka, akked kra n tsuqilin timecṭaḥ. Acu kan mi d-greɣ di tira n wungal, nniɣ-d di tsekla taqbaylit ilaq-iyi ad ruḥeɣ ɣer kra yellan d amaynut. Bɣiɣ ad d-iniɣ d akken di tsekliwin nniḍen nesɛa des trilogies. Di teqbaylit mazal ur d-yelli annect-agi, nniɣ-d ad greɣ deg-s. Ihi ungal-agi ad yettwaxdam ɣef tlata yeḥricen. Wagi d aḥric amenzu, mazal sin iḥricen. Mazal sin nniḍen. Tanemmirt. Ay adra imeɣri yettarra-d akka tiɣri, acḥal i teqqimeḍ deg-s di tazwara wungal-agi i wakken ad taruḍ? Dagi yewɛer lḥal ad d-yaru umdan akkagi, mačči d axeddim si 8 ar 10. Zemreɣ i wass ad aruɣ 10 twerqin, zemreɣ ssmana ur ttaruɣ ara. D tidet. Ami bɣiɣ ad d-iniɣ ma tɛeṭṭleḍ akka deg-s neɣ yeṭṭef-ak lweqt? Yettaṭṭaf lweqt tira. Yettaṭṭaf lweqt tira, même tamaziɣt tuɛer daɣen i tira s waṭas. Tira, tira, non, tuɛer ara fell-i tira. Kečč telliḍ d aselmad n tmaziɣt, f annect-agi, wiyaḍ tuɛer-asen tira. Tura nemmeslay daɣen ɣef uḥric-agi. D acu qbel ad nruḥ s aḥric-agi, imeɣriyen ass-agi, ay adra ttaken-d akka udem, ayɣer i k-d-nniɣ annect-agi, acḥal i teqqimeḍ deg-s, ẓriɣ lɣaci ttneɛtaben i wakken ad arun. Ar taggara, ulac imeɣri ur d-yettarra wara i wayen d-uran. D annect-agi i d iswi n usteqsi-inu. I kečč, ay adra yelḥa wungal-agi, lɣaci qqaren, ttnadin, neɣ xaṭi, amek i twalaḍ? Nɛedda-d deg wawal yakan seg tazwara, nenna-d, nehder-d ɣef tmeɣnast. Mi ara tiliḍ d ameɣnas, tumneḍ s wacu txeddmeḍ akkenni, tumneḍ s ubrid-nni deg i teddiḍ akkenni. Akken qqaren, leɛtab ur t-id-nettader. Neẓra tagnit amek tella. Neẓra adlis n teqbaylit ur sgan ara ifadden wayes, amek ad d-tiniḍ, akkagi, ad yefferfer. Neẓra d akken d amennuɣ. D amennuɣ. Yettkemmil. Yettuḥettem fell-aneɣ ad nexdem, xas akken neẓra imeɣriyen drus-iten. Suref-iyi, ay adra imeɣri n teqbaylit, neɣ nekk ttwaliɣ akk imeɣri, imdanen ass-agi regglen seg leqraya. Ur ḥemmlen ara ad ɣren, mačči ɣas taqbaylit. Ula d tafransist, neɣ ad tefkeḍ i warrac, aql-aɣ nesɣaray di tesnawit, sselmadeɣ di tesnawit, mačči ɣas di tmaziɣt, akkit tangiwin, ur qqaren s taɛrabt, ur qqaren s tefransist, ur qqaren. Donc, il y a un problème, yella wugur, imdanen ur ḥemmlen ara taɣuri. Cukkeɣ mačči ɣas taqbaylit a Mass, neɣ xaṭi? Tura kan ad hedreɣ ala ɣef teqbaylit. F ayen i k-yerzan. Voilà, f ayen i yi-yerzan, maca, yeɛni ccɣel d aserwes kan akka, mi ara d-yuɣal umdan ar deffir deg wakud. Akka. Deg kra n tallit akkenni, anda, nufa-d adlis-agi, ɛziz. Yella, mačči kan alamma, d win, yellan deg uɣerbaz i yeqqaren adlis, ad t-id-tafeḍ deg uxxam, ad t-id-tafeḍ, yella deg wawal, ttawin-d fell-as ayen at, isefra, inzan. Mačči d kra. Tineggura-agi, yeɛni, tura akken amdan yettɣummu ara aṭas s uɣerbal akken qqaren akkenni, ula d aɣerbaz yerẓa annect-agi. D tidet. Kkiɣ-d deg uɣerbaz. D aselmad, justement, d-temmeslayeḍ ɣef annect-agi mi telliḍ d aselmad. Tirmit-nni-inek neɣ l'expérience-nni-inek asmi telliḍ d aselmad. Ma yehwa-yam akka cwiṭ nuɣal ɣur-s, ma akken kan ad neqqim deg, tneqqiḍt-agi. Voilà, ɣef waddad n wadlis ladɣa, s teqbaylit, di teswiɛt n wass-a. Ur nettaf ara akka, ayen as-igen, ifadden, i wedlis n teqbaylit. D amedya, arrazen, yeɛni. Tafeḍ, neɣ tifaskiwin, deg temnaḍin nniḍen, yella akka deg unat. Timkarḍiyin, ttaɣent-d adlis nniḍen, ma adlis n tmaziɣt ur ttawin ara, ur t-id-ttawin ara. D tidet, annect-agi akk yettruẓu ifadden. Mi acu, ccɣel, yettruẓu, acu kan nekkni, Win yennumen akka d-tenniḍ abrid-agi n timeɣnest, ixeddem, ur yecliɛ ara, yenza, ur yenzi wara, netta iswi-is ahat ugar n wayagi. Ayagi, acku imezwura-nneɣ daɣen yaru, c'est-à-dire, yeɛni, akken amdan, meḥseb, ilaq ad yesmuqel daɣen, ciṭ ar deffir. Tmuqleḍ ayen nneɛtaben imezwura-nneɣ, deg leqdic-agi, ur rbiḥen, ur, walu. Akka. Donc, imi abrid-nni d abrid n tidet, d abrid yessufuɣen. Abrid n tlelli. Wicqa ma nedda deg ubrid-nni, xas neẓra belli, mačči akken tebɣiḍ ad yeffeɣ, maca akkagi d tidet. Uqbel ad nuɣal ɣer tneqqiḍt-nni tis snat s yisem-ik d aselmad, anwi imyura i k-id-ijebden di tira-agi n tmaziɣt? Yeɛni ma d-uɣaleɣ akka ciṭ ar deffir, uqbel ungal, uqbel ad yili wungal, qqareɣ yakan tisɣunin-nni iteddun s tuffra di tallit-nni uqbel 80. Xas ma yeɛni lliɣ meẓẓiyeɣ, mais nniɣ-d di twacult anda yella wawal-agi n tmaziɣt, akka deg uklay. Tifinaɣ. Drus yeɛni nura akka tagi ccɣel. Donc tisɣunin wis i bdiɣ, ungal amezwaru, i ɣriɣ d adlis, d ungal n Ɛmer Mezdad, Iḍ d wass. Acki-t wungal-nni. Dinna i, amek ad d-iniḍ, i ufiɣ, ccbaḥa n tutlayt, ccbaḥa n teqbaylit, yeqqim-iyi, akken qqaren, d aseddag, une référence, deg winat deg tsekla taqbaylit. Taqbaylit. Yessaḥmal taqbaylit, a Ɛmer Mezdad. Ad teɣreḍ akka, ayen teɣriḍ ines, ad ak-yeqqim akka, deg wallaɣ d tidet. Ad s-nessiweḍ azul, d aḥmayan syagi, i Ɛmer Mezdad. Donc, ad nuɣal ɣer tneqqiḍt-nni, tis snat, a Mass, akka telliḍ d aselmad n tmaziɣt, imi d ameɣnas, telliḍ daɣen, d aselmad n tmaziɣt. Ḥku-yaɣ-d ɣef tirmit-nni-inek neɣ l'expérience-nni-inek asmi telliḍ d aselmad n tmaziɣt. Uqbel ad iliɣ, d aselmad, deg uɣerbaz, lliɣ yakan d aselmad di tdukliwin. Neqdec deg iseggasen-nni n 90, donc, nxeddem akkagi, nat aselmad n tmaziɣt deg tudrin, deg tdukliwin. Almi i d-tewweḍ, tallit-nni n 94, anda yella uɣunzu, voilà, uɣunzu n uɣerbaz, teẓriḍ arrac qqimen aseggas ur ɣrin ara, di tallit-nni, almend n usuter ɣef tmaziɣt, deg uɣerbaz. Akked waṭas n yimdukal si yal timnaḍin, dɣa llan yimdukal n temnaḍt-agi ssneɣ dɣa di tallit-nni, ad sen-nessiweḍ sslam syagi, Sliman Ɛeqqal, neɣ Mesɛud Ṣwaleḥ, neɣ Muḥ Saɛdawi, d wiyaḍ. Donc, d nekkni i d awlaf amezwaru daɣ, la promotion isem-is awlaf Dda Lmulud. D nekkni i d imezwura i d-yersen ar tegnit akken ad nerfed aselmed n tmaziɣt, i nessekcem tamaziɣt s iɣerbazen. Amek akken Tanaga, neɣ isem-is, Tanaga. Tanaga, Tanaga, voilà. Tanemmirt a Mass. Ad nenṭeg tura s aḥric nniḍen n ccna, am akken neẓra daɣen d acennay i ɣ-d-tawiḍ awal ɣef ccna, amek melmi d-tebdiḍ akka d acennay, ad d-tafeḍ iman-ik ticki ara tecnuḍ, amgired gar tezlit akk d tira. Ula d kif kif, nɛedda-d deg wawal di tazwara ɣef tmeɣnast-nni, donc ula d ccna yebda deg umennuɣ. Nekk ur xdimeɣ ara ccna-nni, amek ad d-tiniḍ, akken ad ɛeǧbeɣ. Yettma deg ubrid toujours n tmeɣnast. Xedmeɣ acku ayen i ssudduseɣ akken di ccna, yella yizen, umneɣ yes. Ilaq ad yaweḍ i yimdanen. Nekkini nniɣ-t-id. Yezmer ad yaweḍ, yezmer ur yettaweḍ ara. Tignatin mxalafent, ur ɛdilent ara. Bdiɣ deg useggas n 90 asekles amezwaru. Nekkini ur lliɣ seg widen akken yal aseggas ilaq ad ssufɣeɣ tasfift, neɣ akken, mačči akken i xedmeɣ. Sɛiɣ kra ad t-id-iniɣ, ad t-id-iniɣ, ulac, ad tsusmeḍ. Aql-i susmeɣ. Yella leqdic nniḍen, lliɣ deg unnar, lliɣ di tira, lliɣ di ccna. Di ccna. Donc, seg useggas n 90 armi d ass-a, skelseɣ kan setta iḍebsiyen n ccna. Sɛiɣ ahat 50 n tezlatin kan. Yelha, Allah ibarek. Ay dra lḥant akka tezlatin-agi, sellen-asent lɣaci, rran tiɣri. Teẓriḍ, ccna d amek, ladɣa mi ara tcennuḍ tizlit tamḥaddit, tamḥaddit, ur yeshil ara, ur tesɛuḍ ara tignatin anda d-tesbeggneḍ ccna-nni neɣ taẓuri-nni txeddmeḍ akken. Ulac adeg, ulac anda t-id-tesbeggneḍ. Ur sɛiɣ amkan di tilivizyu. Ur sɛiɣ amkan di tfaskiwin tunṣibin akken qqaren akken. Donc, siwa ma yella deg tdukliwin anda yeddan deg ubrid akin umennuɣ-agi. Tigi, timeɣnest. Ttaseɣ-d ar tqerbust, axaṭer acku tidukla-nni tqeddec ɣef yidles-agi amaziɣ. Lukan ad nesɛu tidukla nniḍen, yili ahat ur k-yettawin ara neɣ akka. Akka, d tidet. D acu-t ihi lklip ara ɣ-d-tawiḍ i wass-agi? Neɣ isem-is lklip ara d-nawi i widak i ɣ-d-isellen ass-agi, d win n yennayer? D win d tarzeft, bɣiɣ-tt i yennayer n useggas-agi. Ad d-awiɣ kan ciṭ n wawal fell-as. Aklip-ayi neɣ tizlit-ayi, d ayyuren yakan mi lliɣ ttheyyiɣ-tt. Bɣiɣ ad s-fkeɣ, akken qqaren akken asedgar neɣ une dimension i yennayer si talast ar talast. Lliɣ ad tt-xedmeɣ s tmeslayin akk, s tmeslayin timaziɣin yekkan akk deg Walaɣ-tt, n ugafa, walaɣ-tt, tḥudd-d. Syenni iḥers-d lweqt, ur ssawḍeɣ ara ad gemreɣ iẓawanen akka amedya n tegzirin tiknariyin. Di mkul tamnaḍt, ddmeɣ-d akka kra n uẓawan yettwassnen deg temnaḍt-nni. Donc, ur ssawḍeɣ ara ad d-awiɣ s tmeslayt n tegzirt n Siwa, n tegzirin tiknariyin, n Zwaṛa di Libya, akked Ǧerba di Tunes. I tiyaḍ akk tewwiḍ-d? Tiyaḍnin akk sseddaɣ-tent-id akken llant, tacawit, tacenwit, wala tacelḥit, tamẓabt, taqbaylit, ddant-d irkelli. Tgerrez tezlit-nni, ad tt-buddeɣ irkel i widak i ɣ-d-yettwalin, qqimet-d yid-neɣ ad twalim lklip-agi abaḥan n Mass Ɛli Belhut. Imaziɣen timaziɣin, di tal tiɣmert umaḍal, i talsa s umata, aseggas ameggaz. Ad gent tewwura n useggas amaynut, tid ad d-yegren i Rebbi, d uẓeṭṭa, i tagmat, tdukli, s tegnatin n tumert, n tdawsa, tayri, akked tlelli, imeḥbas n tekta, imeḥbas n tekta. Aseggas ameggaz. ameggaz. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Am yiḍelli, am ass-a, am ass-a, am uzekka, nekkini, ih, ih, d aqbayli, d amaziɣ si yal tama. Am yiḍelli, am ass-a, am ass-a, am uzekka, nekkini, ih, ih, d aqbayli, d amaziɣ si yal tama. Yennayer, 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 yennayer ameggaz. Yennayer, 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 yennayer ameggaz. Am yiḍelli, am wass-a, am wass-a, am uzekka. Am yiḍelli, am wass-a, am wass-a, am uzekka. Ay neččini d acawi, ay neččini d acawi, ay neččini d acawi, d amaziɣ ma nelli. Yennayer, yennayer, yennayer ameggaz. Yennayer, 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 yennayer ameggaz. Yemma, yemma, yemma d Dihiya. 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 Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Nekk d amahaq, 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 d amaziɣ i deg tekkiɣ. Am iḍennaḍ am wasu, am wasu am uyečča. Am iḍennaḍ am wasu, am wasu am uyečča. Neččini d umẓab, d amaziɣ ma nilli ɣaya nuji. Am iḍennaḍ am wasu, am wasu am uyečča. Am iḍennaḍ am acenwi, d amaziɣ n kul aɣir. Ay nečči d acenwi, d amaziɣ n kul aɣir. D aynani, d aynanan, d aynani, d aynanan, d aynani, d aynanan, d aynani, d aynanan. Iḍennaḍ am wasu, am wasu, am uyeččan. Iḍennaḍ am wasu, am wasu, am uyeččan. Ay nečči d acelḥi, ay nečči d acelḥi, nečči d acelḥi, d amaziɣ ma yettezwir. Nečči d acelḥi, ay nečči d acelḥi, nečči d acelḥi, d amaziɣ ma yettezwir. Yenna yennayer, yennayer ameggaz, yenna yennayer, yennayer ameggaz, yawi yaw yennayer, yawi yaw ameggaz, yawi yaw yennayer, yawi yaw ameggaz. Ay acek-it leklip-agi, aḥuddu aḥunnu fell-ak a Mass. Dɣa imi t-id-tewwiḍ akk s tantaliwin-agi n tmaziɣt yettwassnen akka, d acu ara d-tiniḍ ihi i widak i ɣ-d-yettwalin ɣef leklip-agi? Ad d-iniɣ yennayer ameggaz i Imaziɣen anda ma llan, deg Tefriqt n Ugafa, seg talast n usamar ar talast n umalu, akked Imaziɣen n ddunit Imaziɣen di Fransa, di Kanada, di Marikan, di rebɛa tɣemmar n ddunit anda ma llan, ad sen-iniɣ yennayer ameggaz. Tanemmirt, yennayer iɣudan, yennayer ameggaz, yennayer amerbuḥ, ncallah. Uqbel ad nessali tadwilt-nneɣ a Mass, ata yejbed-iyi-d utriku-agi n terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel neɣ la JSK, d uɣewwaɣ-nni neɣ le rebelle Meɛtub Lwennas. D acu ara d-tiniḍ ihi ɣef sin-agi, imi ula d nutni d abrid n timmeɣnest, d abrid n teqbaylit, d abrid n timmuzɣa i sin? Ɣef umezwaru, ɣef uɣewwaɣ Lwennas, yeɛni yiwen wawal kan akka, akken qqaren akkenni, ma wezzil yefra. Yefra, ma wezzil ad d-yerr kra. Ha-t-ayen, qqaren Lwennas d aɣerbaz. Donc, ma nenna-d d aɣerbaz, yeɛni, c'est yejmeɛ kullec. Voilà. Ɣef JSK, akken neẓra yakk tineggura-yagi, waruḥ i yekkren ɣef uselway-ines, neɣ wid yekkan deg tedbelt n JSK. Yeffeɣ-d yir awal fell-asen ɣef beṭṭu d useɣli n terbaɛt-agi yekkan deg umezruy, i irefden amennuɣ ameqqran ɣef tmurt n Leqbayel. Ɣef tmurt n Leqbayel. Mačči d tarbaɛt kan, meɛna d idles. Mi ara d-tiniḍ la JSK, d amezruy, d idles, akka. Akka, nɛedda-d deg wawal yakan seg yelli ɣef tmeɣnest-nni. Ula d JSK tirebbuɛa-agi n ddabex, urarent, urarent. Akka. Ihi, yiwi-d ula nekkni, imi nedda deg ubrid-agi n umennuɣ, yiwi-d ad nbedd s yidis n uselway n JSK, Crif Mellal, d Ɛibud, wid akk yekkan deg tedbelt-agi n JSK, ladɣa i tikli ara d-yilin taggara n wayyur-agi di Tizi Wezzu, neɣ? Di Tizi Wezzu, 30 janvier-agi. Ad nili di tikli-agi wakken ad d-nessebyen ibeddi-nneɣ s idis n yergazen-agi n lḥerma, acku wigi i ten-yerzan d ṛṛuḥ n JSK d ṛṛuḥ n Leqbayel. Tanemmirt. Awal n taggara ara d-tefkeḍ a Mass i widak i ɣ-d-yettwalin? Awal aneggaru neɣ awal n taggara? Akken tebɣiḍ, awal aneggaru. D acu-t wawal n taggara, d acu-t wawal aneggaru? Awal n taggara d mi ara d-yekfu umdan akka kra n tɣimit. Ma awal aneggaru d yemma-s, bɛid ccer. Donc awal n taggara a Mass, s teɣzi n leɛmer-ik. Tanemmirt. Awal aneggaru ad d-iniɣ tanemmirt. N taggara. Twalaḍ. Ur teɛniḍ iman-ik, ruḥ. Kečč i d-yennan aneggaru. Nniɣ-d awal n taggara, kečč i d-yennan aneggaru. Wicqa. Awal n taggara, tanemmirt-nwen tameqqrant ɣef tinnubga-agi. Ad ssawḍeɣ azul akk i twacult, i yimeddukal, i wigad i ɣ-d-yettaken afud, ama deg wayen nxeddem di tira, neɣ di ccna, neɣ deg tmeɣnest. Teɣzi n leɛmer i tesgilt-agi i tesseddayem akkagi deg uzrar n YouTube. Tanemmirt aṭas, aṭas. D'ailleurs, tḥefḍeḍ awal-iw n tazwara, azul, azul. Tanemmirt-ik a Mass, s teɣzi n tudert-ik, awer yili d awal aneggaru, ncallah d awal amezwaru, i s ad tebdu tudert igerrzen i kečč wala i twacult-ik. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ almi d tura, ssarameɣ teɛǧeb-awen tedwilt-nneɣ n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tekkumantim, neɣ teǧǧem-d iwenniten, tezzuzrem tavidyut-agi i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.